Ma è da tantissimo che non ci vediamo due fails di persone che si fanno malissimo Quale ti ispira Marzò? Ce n'è uno che ti ispira dalla thumbnail? Ma secondo me l'ultimo ci sta però scusami You love you lose, ma non c'ho forzato di ride ai due di notte Ma beh mica devi ride, tanto loro si faranno male comunque no? Porco Dio frate Non trovo molto da ridere al ragazzo Ma sei scrociato Se vede subito questo, bello, persone che si fanno male, che bello, è da tanto che non li vedo Ok? Il cinese si mangia Porco Dio E che cazzo di velocità? Frate, se quella gromba ti prende una mano te la taglia, ti porta via una mano il falco No, teoricamente mirano bene Vabbè No, ma è un coglione Porco Dio No, è impazzito Cuse gamer Mamma mia, se gli rimaneva male incastrato il piede ragazzi si apriva la caviglia Ragazzi a casa c'è un home gym pazzesca Madonna Mario, Mario, io mi sa che sono arrivato al punto in cui ti voglio mettere un dito nel culo a te Mario Palmi Gasperi 4 Ma lui continua, che cazzo gliene frega? Mi stai per caso dicendo che questa cosa potrebbe essere spoiler? Perché io non lo leggo, l'ha detto Mario Io non so manco che porco Dio è comunque Ma no ragazzi Certo No ragazzi, porco, ma ti fai malissimo Però, però, frate, certe cose uno le pensa Cioè certe cose uno le porco Dio pensa E ogni tanto la gente si sopravvaluta Cioè ma Oddio ragazzi, questo sono io Questo sono io quando una cosa mi va male Allora godo perché poteva andare molto meglio Ma come cazzo fa? Questo ragazzi, il cazzo mio Appena me lo metto in mano Ok Porco Dio ragazzi Porca madosca No, non si dovevano cambiarla Eh, direi di sì, frate Cioè Era a vecchia Oh, sinergo Oh, oddio C'era benzina Ma con le macchine ragazzi Scusa, ha soffiato, ha soffiato nella macchina Ha provato a soffiare nella macchina Mamma mia Provo, ci sarà il coso Beh, la buona festa, monkey Ma ci sarà il robo Vabbè, un coinvolto Vabbè, però poteva andare molto peggio Ma Guarda la bambina com'è felice Questo sarà un trauma E la bambina non vorrà tipo più le torte nella sua vita Questa è sabbia, eh Questa è scalzo Oh, casca pure quell'altro No Ah, però mi raccomando, mettiti il cappello Sì, sì, sì Non sei mai che più in isolazione Che voleva fare? Che cosa voleva fare? Penso a planare Penso volesse andare in acqua con Se è tornato a casa a ubriacare Ecco, io non riesco più a ubriacarmi così Meno male, già ma Sono d'accordissimo Però prima era una cosa divertente Porco Dio, raga Boh, non l'ho capito Però è bella rimbalzosa la signora Sì, sì, sì Ghiatta No Che coglioni Eh no, ragazzi È partito un quadrato su Fall Guys Ma che cazzo fa Del Dolphin Dive Ed era the code del Dolphin Dive Oh Ragazzi, no Eh, signorina Nessuno ha visto niente, signorina Porco Dio, ragazzi Che chiavi erano Per bucare una ruota Cosa fa, signora Ma che cazzo Ah, però, vabbè Gli ha chiesto di sposarsi Vabbè, dai Ci sta Quella piangerà ogni volta E ripenserà al fatto Che è scivolata Durante la proposta Ma no Vabbè È questo, ragazzi Una partita normale In GTA Con le È servito del progetto Happiness Avevamo capito tutti, ovviamente Assolutamente Che è? Ah, gli voleva fare la cosa È uno scherzo Ah, su amici Ok No, porco Dio, ragazzi No L'avete visto Slidery a sinistra Ragazzi, l'ippopotamo Porco Dio Mamma Ritrusce dal Danzi La fa' cura la scuola Guarda che onda Porco Dice Oh Eh, parcheggio Perfetto Ma questi fanno malissimo Ahia Vabbè Poi andrà molto peggio Ti può dire Case Oh, ma che cazzo Stai facendo Ok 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 Ti vorrei provar Sti cosa Eh, va Io penso Che è difficilissimo Però Penso ai tuffi Fra tre giorni Sì No Porco Dio Sì Orco 2 Eh, lui è proprio Poglio Non c'è Nessun caso Era una bella idea Madonna, che mezzo No, è la rollata Di Metal Gear Gli è partita Ma è una figata Questa cosa Ti vai in mezzo E poi caschi in avanti Frate Cioè Ecco Ok Questo invece Si è nascosto Alla Metal Gear Vero Proprio Guarda come ride No Questa è sullo schermo Mamma mia Ma si è aperta Ma cosa te la tiri addosso Ma che fa' Questa è il Titanic Questa è una È una manifestazione Che si fa Se non sbaglio Marzò Amsterdam Poi se non dico Scemenze Quella era ovvio C'è la bandiera olandese Che cazzo No Ok Questo Sapriova Ma Porca madonna Ma che cos'è Ma tipo la percentuale Del Golden 3 Si chiama quello Ok Miguel Ayuno Della King's League Va bene Oh ma è un fenomeno Morto Però è un fenomeno Ma no Data male dai Ma ragazzi Ma sta venendo giù il ponte Oh my god Ah No Sta andando lui giù Ma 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 che cazzo Io volevo fare una sorpresa È scivolata Ok C'è qualcosa che non può funzionare Penso fosse il suo obiettivo Sì Alla fine Oh mamma mia Che dolore Mamma mia Che dolore Fa male Fa male Fratellino Pisellino No No La bimba Madò Che czolone Ma che cos'è Un bagli nero Roba di Red Bull E la puoi fare Come scusa Perdonami No bro Io potenzialmente Potrei partecipare A tutte queste manifestazioni Sarebbe fichissimo Farsi una volta Tipo In un anno Ti fai tutte le manifestazioni Red Bull Ma non stai a casa Un giorno Guarda Raga Incredibile Dada Dopo che non riesce A trovarciar Izzard Nei pacchi E allora si dà Al Jim bro Ma ragazzi Cosa sta succedendo A quello a sinistra Io pensavo fosse una pantera Sì Ma sta continuando Ma dove va Ma che cos'è poi Ma è un code È un code Un code Aia Rischiato Ok Swag Freestyle Però cosa va storto Ma è una piccola caduta Ok Non ci posso credere Guarda Chi cazzo è Mamma mia Greve Madonna All'euro Ci stava questa roba La casa degli specchi Sì La casa degli specchi Sì Le mazzate Che ho dato Il testo Mado Oh Oh Pazza Però era pulito Peccato Peccato Però è un po' crudo Mi sa Eh Doveva girare Peccato Ma no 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 Ha provato Vabbè Vabbè Però si è fermato Eh Provate a far burla Purna Che ha spensato Ma è che ha spensato Ah regà Volevo fare burla Che vedevo dire Che ha Eh Se panna pure Senza cappella Pesca Cavolo in suolo Flavio Benternati Ma che fa Ma che segue Eh sta provando Di inseguire una valigia Che però Non c'ha voglia di fermarsi Sì ma guarda quante swag La valigia Che fai 3,60 Si è aperto la borsa Mentre mi è partito Un boom baby buy Ok Bello l'ottosone Madonna ragazzi La tragedia È stanco eh Marzo Porco oddio no Ma presuppo Ma è di testa E pure io